والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله، الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله، الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الفضيلة خمسة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام والصحابة والقرابة لرسول الله، أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين، أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولآبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدتنا ولجميع الأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وخصوصا إلى سيدي الشيخ محمد بن محمد الغزالي، وإلى سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى سيدي الشيخ المدني، وإلى سيدي الشيخ حسن البنجري، وإلى سيدي الشيخ عبد الصمد البلمباني، وإلى روح سيدي الشيخ سيد بكري بن محمد شهد الدمياطي، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والآخرة. وإلى حضرة النبي وآل النبي، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di malam yang barakah ini, di malam yang mulia ini, kembali kita diberikan hidayah, taufik, diberikan umur sehat walafiat, diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita kembali sama-sama bisa berhadir, berkumpul di musala yang kita cintai ini, guna sama-sama mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala, melaksanakan perintahnya yang wajib, yaitu tadi kita sembahyang maghrib, disertai kita melaksanakan sunnahnya Rasul sallallahu alaihi wasallam, ialah sembahyang maghrib kita laksanakan dengan berjamaah. Kemudian kita menghidupkan malam yang istimewa, waktu yang istimewa antara maghrib dan isya ini dengan majelis ilmu, yang mana ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "من سلك طريقا يلتمس فيه علما إلا سهل الله له طريقا إلى الجنة." Siapa yang berjalan menuju tempat ilmu, maka Allah akan memudahkan jalannya menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu di antara harapan kita, niat kita, mudah-mudahan barakat kita duduk di majelis ilmu ini, berkat kita meluangkan waktu kita antara maghrib dan isya ini, mudah-mudahan kita barataan takumpul di dalam surganya Allah Ta'ala. Amin, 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 ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita kembali menyambung membaca kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya yang ditulis oleh Al-Imam Sayyidi Syekh Sayyid Bakri bin Sayyidi Syekh Muhammad Syata Ad-Dimyati rahimahullahu ta'ala. Ujar sidin, "وطريقة أخذ بأحوط كالورع وعزيمة كرياضة متبتلا." Artinya, dan tarekat adalah mengambil dengan perkara yang lebih ihtiyat. Atau bahasa kitanya ihtiyat tu hati-hati. Seperti sifat wara. Dan mengambil perkara dan keadaan yang berat, seperti melakukan riyadhah atau latihan dalam menundukkan nafsu, dalam keadaan melapangkan sepenuh waktu untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudnya, jar sidin, maksud dari kasidah di atas adalah bahwasanya tarekat suluk, tarekat tu jalan, kalau bahasa tasawufnya suluk, bahasa kitanya jalan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala, menurut kaum sufi, menurut bubuhan ulama-ulama ahli tasawuf, itu adalah mengambil perkara yang ihtiyat atau mengambil perkara nang hati-hati dalam semua amal perbuatan, dan tidak mengambil karinganan-karinganan, dan itu seperti sifat wara. Jadi ujar ulama tasawuf, mereka itu maamalakan tarekat atau jalan untuk mereka menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, yaitu jalan hati-hati, jalan wara. Wara tu jar kita hati-hati di dalam mengambil sesuatu. Apa haja tu gawian-gawian orang ahli sufi itu, dia maambil jalan tarikatnya adalah jalan wara. Wara tu apa, Guru? Lain bahasa kita warik. Wara tu hati-hati. Amun kada pasti, kada. Apalagi misalnya ada haramnya, kada tu pang sudah. Napa haja perbuatan-perbuatan apakah urang-urang nang ahli sufi, urang-urang nang batarikat, ahli tasawuf, itu mereka di dalam mulai bangun guring sampai guring itu kada wani sembarangan. Nah, itu maksudnya. Kada wani sembarangan, jaka misalnya, maaf, misalnya kita tu undangan, ya kalo, bubuhan langgar ja. Habis isya ni karumahan ja. Jadi, mun saurang memang sembahyang isya di langgar, turun, tulak hadir. Nah, mana nang kada ka langgar, urang nang wara ni kada tulak. Karena tuan rumah basaruan bubuhan langgar ja. Amun bubuhan masigit, nang di langgar kada wani datangan, nah itu urang wara tu. Amun kita ni kan warik pang. Jadi buhan langgar ka masigit kada turun, kada suah ka langgar, tatap ai badahulu pada urang. Urang buhan langgar belum datangan, sudah ada mencungkung urangnya sudah. Nah, ja, anu, tadahulu kami am ja. Maka tuan rumah tadi biasa, misalnya tu urang wara tu lah. Nah, basaruan undangan tulisan, anu, misalnya Gian dan istri ja. Kalau urang wara kada wani bawa anak, apalagi kada bawa pacar mungkin ai kada. Ada kita ni kan kadang-kadang tu, anu, pada urang undangannya si anu dan istri haja. Nah, urang nang wara inya hati-hati, kalau-kalau nang diundang ni badua haja. Jadi kada wani maambil tindakan amun kada pasti. Nah, itu wara ngarannya. Ya kalo, ambil ja di kulkas tu ja. Nang di kulkas ja nang diambil, nang di dapur kada. Ada kita ni ya tadi, amun nang ngaran diambil tu semuanya ya diambil sudah. Nah, urang-urang ahli tasawuf, tarikatnya itu adalah tarikat wara. Jalan mereka itu, suluknya itu adalah mulai bangun guring sampai guring tu kada wani sembarangan maambil amun kada bujur-bujur halal 100%. Nah, itu tu wara tu. Nah, ya kah? Dan tidak mengambil karinganan-karinganan. Ada kita ni kan, ah, ayu ambil, kada apa ah. Inya ikhlas aja. Nah, belum tentu lagi ya kalo amun kada bujur-bujur halal dahulu hanyar maambil tu. Makanya pian kadang-kadang tuan guru ada sebahagian lah nang urang-urang nang dasar maamalakan bujur tuh. Minta halal lah, minta rila lah, ulun maanu lah aja. Minta rila lah aja, minta rila tarus tuh pang sudah. Makanya almarhum Guru Juhdi tuh ya kalau minta halal, minta ridho, ulun kalau tasalah-salah aja. Padahal ayuha pian, bawa barataan tuh guru ai kada papa. Cuma tetap ai sidin tuh minta halal lah, minta ridho lah ya kalau-kalau ada nang kada halalnya tadi tuh nah. Nah, itu aja sih. Jadi tarikatnya orang ahli sufi itu adalah mengambil perkara yang ihtiyat, lebih hati-hati di dalam semua amal perbuatan, dan tidak mengambil karinganan-karinganan. Kina ada kisah urang wara di bawah banyak kina. Kada maambil nang ringan. Bulih ai sako aja. Nah, itu kadada sako tuh. Dalam ilmu urang ahli sufi itu jelas-jelas. Amun nang ya kalau bulih aja. Ayo ha, bawa aja, ada kaji aja. Kena aku maijinakan ja. Saurang dangsanaknya lain. Kena aku maijinakannya nah. Ayo ambil lah piannya. Nya anu aja aja. Memang dalam fikih itu boleh aja kalau kita ya, kan tadi tuh kita daripada di masjid tuh. Kalau dalam fikih itu kalau kita tuh lah bakawan nih lah. Bakawan akrab banar. Jadi masuk ke rumah kawan itu istilah kita tuh kada assalamualaikuman kan kada apa lagi sudah. Jako aku maambil duit setumat lah ke rumah lah, padahal kada ke rumah kada, wadah kawan maambil. Ku ambil misalnya, nah gasan anu bayar hutang gasan pian nah. Jadi jar kawan datang, anu jako hanya aku menelpon misalnya, duit ikam ku ambil tadi lah 100.000 gasan. Oh iya kaja, iya iya kada apa-apa. Nah, memang dalam hukum fikih itu kalau kita sudah memang sudah sehati, apalagi baangkatan dangsanak macam-macam, itu halal aja. Tapi urang nang wara kada. Nah, kada hakun tu pang sudah. Kecuali pasti nih, ya bepadah kada dahulu nih. Ayu ha kena aku madahiakan ja. Telepon dahulu. Ah, kaini bisa ai haja. Kada aktif jua HP-nya masih ja. Kada tu pang aku ja. Kecuali ada izin dari sidin. Nah, bah ini aja cerewet ngini nih jar. Nah, kadang-kadang kita bila kayak itu tuh loh, kita anggap ngalihi ngini aja ini aja. Assalamualaikum nih anu si anu nah minta anu nah minta jambu ikam. Oh, ambil aja. Han ya kalau aja nah bulih ai kalau amun kayak itu aku ambil aja hanyar boleh. Nah, itu tuh urang nang wara. Ada kita nih ya tadi baris ke bawah sedikit han. Ambil tarus ya Allah. Nah, itu tuh urang tasawuf. Jadi kalau urang sudah maamalakan tasawuf tuh inya amun kada pasti-pasti itu kada itu. Berkata Imam Al-Qusyairi rahimahullahu ta'ala. Ini urang-urang ahli tasawuf nih nang bapandir nih lah. Ada nang bamik nih kada tasawuf nih, ini taraup aja orangnya. Bisa aja jua masih ya belum makamnya belum tinggi lagi. Masih makam kuburan lagi. Masih bisa ya tadi ngaran kita masih jiwa masih anum lagi, mengaku anum pulang ya kalau han. Ujar Imam Qusyairi nih, wara adalah meninggalkan perkara-perkara yang syubhat. Nah, ujar Imam Qusyairi nang ngaran wara tuh kita yang penting jangan syubhat. Ujar ulama nang ngaran syubhat nih nang baina-baina nang masih nang kelabu jurang tuh ini antara halal haram kah, boleh kah kada kah. Jar semalam boleh aja. Jar saikungnya iya leh ja. Nah, itu berarti syubhat tuh. Iya leh ja, jar nang saikungnya boleh aja. Ah, semalam jarnya boleh maambil. Aku ada mendangar aja. Itu syubhat tuh sudah. Ujar Imam Qusyairi, paraya ha. Nah, itu bahasa kitanya. Dosa gen. Amun nang saikungnya madahkan boleh, saikungnya kada. Kada usah. Itu urang wara. Apalagi nang haram makinnya ya sudah. Meninggalkan perkara-perkara nang syubhat, artinya nang kada jelas hukumnya masih. Kada jelas lagi. Nah, kayak urang maaf misalnya nang maaf buhan paunjunan ya kalau buhan paunjunan ya. Biasanya ada kadang-kadang tuh kalau kami di Amuntai ya biasanya tuh lah di kampung tuh pahumaan ya kalau pahumaan. Urang di pahumaan ini kan tanah kita nih anu deh begalangan ujungnya perbatasannya itu ada galangan. Jadi mun urang-urang nang wara inya hakun maunjun di pahumaannya pang sudah. Eh sini banyak iwaknya di sabalah. Kada ya ku sini haja ja. Eh ini si napa itu tuh halus-halus. Ini nah, ini talaga nih, ini talaga, ada talaga. Ini gana-gana sini. Kada aku sini haja ja. Nah, itu urang nang wara. Amun nang kada wara, iya kah aja. Iya bah, ii bujur jua aja. Jadi jar urang, eh itu ampun si anu. Apalagi tulisannya ada, jangan mangacar di sini. Jangan mangacarnya ada mangaca tuh, tapi mangaca pakai buah itik tuh. Mangaca lain pulang. Kalau mangaca tuh nah ini mangacar. Ayo semana orang Hulu Sungai nah, Haji Badri. Mangacar tuh membawa itik. Ya kalau pakai kodok tuh nah dua di banjurnya nih. Ada haruannya nah, buruk ya nah itu ada ganal haruannya. Tapi tulisannya ada di situ di pahumaan orang, jangan mangacar di sini ya. Nyata itu sudah. Kada subahat lagi tuh haram sudah itu sudah. Mun ada tulisannya tadi. Tapi amunnya kada tulisannya minimal hukumnya subahat. Nah, karena tanah urang di situ ada. Nah, apalagi tadi dasar jangan maunjun di sini sakalinya maunjun sidin di situ. Nah, itu nyata sudah itu sudah. Nah, tapi yang ngaran kita ini kada wara tadi tuh ya kalau bapak aja ini anu belajar tauhid sudah ya kalau iwak nih tahu lah iwak nih kada ada ampunnya, inya ke mana-mana ke bajalan jar. Ampunnya sikung aja jar. Nah, ya. Bulih ai jar iya anu nah. Nah, jadi nang kaya itu tuh lah. Imam Abu Hanifah tuh sidin bajalan lalu kapanasan. Jadi jar urang banaung dulu kita. Banaung. Di mana banaung? Tuh di higa rumah urang ada jaka kita tuh ada nang apa kanopi kah atau kada usah kanopi, bayangannya aja. Rumah urang tuh tandinding matahari, lalu kan biasanya ada kada anu naungnya tuh ada. Imam Abu Hanifah badiam aja sidin. Kada, jar urang kapanasan guru ai pian situ. Jar sidin situ naung kah ya? Tapi ampun siapa rumah tuh nah jar urang. Kada badiam di rumah jua kita. Kita di anunya aja di balindung di apa jar urang? Bayangannya aja. Kada jar sidin. Kecuali ampunnya bapadah bulih bapadah dahulu. Ma jar urang tabawa wali ngini nih. Ngalih am urusannya ada kadang-kadang nang kaya itu tuh urang. Tapi marah tuh, tuh urang wara ngarannya. Tabawa urang nang alim nang kaya itu tuh han. Kada hakun tu pang sudah kecuali jelas dahulu. Anu, assalamualaikum, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bolehlah kami banaung di ini di bayangan pian. Oh, jar urang marah kada apa-apa, jangan di situ nih ke palataran kami dudukan. Oh ya kaji, ayuha, amun kaya itu ayuha, hakun ai. Ada lah urang tetamu nang kaya itu pian lah. Ada ya lah. Nah, cuma ya tadi tuh mun bagi kita nang kada wara nih ngalihi ngini dibawa. Tabawa kawan ngini nih ya saraba baijin tarus ya. Nah, nya wara tadi tuh. Ya balanja misalnya bayar badahulu, dahulu kada maunya ambil barang badahulu tuh. Nah, itu urang wara pang ya kemahan. Nah, urang ahli sufi itu nya kaya itu tuh sudah. Ya, ada kenal yang tasawuf kita nih, taraup kita nih lalu mah. Ya tadi kada hati-hati tadi nah. Cuma paling kada kita tahu dahulu, oh kaya ini urang nang ahli tasawuf tadi tuh. Makanya Imam Ghazali memadahkan, ujar ulama bila kita tuh maumpati handak salamat umpati Imam Ghazali. Karena Imam Ghazali ini sidin membimbing terus hati-hati itu ada kehati-hatian tuh nah kada sembarangan. Kada sembarangan mulai bangun guring sampai guring pulang tuh kada sembarangan gawian tuh. Jadi jar Imam Al-Qusyairi nang ngaran wara itu meninggalakan nang subhat. Nah, mun subhat itu ditinggalakan apalagi nang haram. Dan berkata Imamul Ghazali, wara itu ada empat tingkatan ya sidin. Nah, tingkatan tuh kita derajat satu, kelas 1, kelas 2, kelas 3, kelas 4. Itu. Pertama jar sidin, tingkatan nang pertama nang randah. Napa nang randah nih? Wara urang adil. Kaya apa wara urang adil nih? Wara urang biasa. Yaitu meninggalkan setiap yang diharamkan oleh fatwa para ulama. Nah, ini. Ini paling randah sudah. Paling kada kita nih urang biasa nih, urang awam nih lah, urang adil nih, urang biasa, urang kita nih. Alim banar kada jua, ya umpat pangajian saminggu sakali gitu nah. Artinya ada haja ilmu, cuma kada jua nak ilmu alim banar tuh. Wara urang biasa nih. Cuma kada jua bungul ya kalau. Nah, napa? Yaitu meninggalkan, kada manggawi setiap yang diharamkan oleh fatwa para ulama. Nah, apalagi ada hadisnya, ada Qur'annya. Jadi jar ulama, anu Moy mengatakan ini haram ya. Napa-napa nang sudah disepakati. Keharamannya tuh kada gawi itu pang. Nah, kada manggawi itu berarti kita sudah bersifat wara sudah. Yang disepakati napa ya? Seperti napa di sini riba. Nah, itu disepakati ulama sudah. Amun dalam Quran nang kaya makan babi itu haram ya kalo. Makan anjing itu nyata sudah. Kuahnya pang jar. Kuahnya boleh aja. Kuahnya sama am jua itu jua. Nah, itu disepakati ngarannya. Napa-napa nang diharamakan, napa aja pian tatamu haram, berarti kada, jangan digawi. Minimal itu kita. Minimal napa-napa haja nang diharamakan oleh ulama, nang diharamakan oleh syara, napa haja nang kita kan tahu haja kita nang beilmu tadi, nang kita pengajian kada alim nih, cuma kita bisa pengajian, tahu haja sudah nang haram-haram tuh. Kan, nang haram tahu haja sudah, kada gawi aku jar. Eh, ayu ha sakali kan, kada aja. Nah, itu tuh berarti wara sudah itu sudah. Bawai urang ya kalo. Kan, tulak ka mana nih si anu nih gian, mana gian taro buhan supir-supir singgahan di warung Kuala Kurun, nang kadap-kadap rajin tuh nah. Jadi jar, ayo kita singgahan nah minuman. Di mana itu rame itu nah, nah. Urangnya bening-bening barataan jar. Jadi jar gian, kada kita cari nang di anu haja, di warung biasa urang singgahan haja. Nang buhan nang ya nang anu haja, normal haja tuh nang kaya itu. Bah, jar kawan wara banar ngini nih jar. Nah, itu wara tuh minimal kita nang nyata-nyata menurut kita haram, nang sudah disepakati haram, kada kita kada gawi. Tuh urang tuh ujar ulama sudah wara sudah. Nang pasti-pasti itu sudah. Nah, nang pasti-pasti haram, nang pasti-pasti kada boleh, kada menggawi maksiat-maksiat napa haja, nang mana sudah dipastiakan haram, kada umpat. Seperti riba jar sidin. Muamalat riba ni mahutangakan duit babunga. Nah, itu riba ngarannya, kada tuh pang sudah. Cuma jar urang, jar ulama tuh lah, akhir zaman ni kita ni mun kada jua kana riba, kana dabunya, mau kada mau. Kada kawa ai wahini urang kaitu pang sudah. Nukar rumah, kada kawa kada nukar kendaraan, nukar mobil, beurusan itu pang sudah. Bah, kada makan riba, kada aja, cuma tabuat haja sedikit jua sudah. Tabuat haja, nah itu jar ulama sebagian menyebutakan nang sadikit-sadikit tu banyaki basadakah. Banyaki basadakah, banyaki kita dibuang duit, bukan dibuang pang, bawa makanan ka rumah kita misalnya ya, nang perumahan kadang-kadang ka bank jua urusannya nih, rancaki basalamatan di rumah tadi itu nah, mambuangi nang kada baiknya kaya itu nah. Karena kada kawa bahindar lagi sudah. Amun kita kada beurusan lawan bubuhan ini tuh, ngalih urusannya ya kalo, napa haja. Hah? Aku bisi tabungan jar di anu jar, kada aku jar di nih di buah tilam tuh pang mulai bahari sudah jar. Sakalinya kalawasan ya duitnya kada payu lagi. Ada kalo kai-kai manabung anu tuh kada payu lagi duitnya. Dalam Presiden Jokowi tiga kali baganti duit. Pas kada payu lagi duit sidin sudah misalnya. Namun kita menabung misalnya bubuhan nang ada ribanya tadi tuh. Inya buhan anu gin sama ada haja jua, pasti ada sudah. Nah, cuma ya caranya nang sadikit ada nang banyak. Munnya kawa tu nang sadikit ambil. Nah, itu pun ya aja tadi dibanyaki basadakah, dibanyaki napa kita tu ya ujar siapa tuh? Abdul Samad, ujar si Abdul Samad nang ceramah tu jar sidin mun kita ada makan-makan nang kada baik tu bawa basadakah banyak-banyak. Bari sebagian ka urang. Nah, insya Allah di sini dengan berbuat baik macam-macam tu terhapus saja nang sadikit-sadikit tu. Kecuali baistilah ha. Dasar nang mambungakan duit. Nah, Anda perlu duit, hubungi saya. Tapi bila berurusan lawan sidin tu sudah tahu sudah. Berapa nih? Adakah 3 juta? 3 juta jar sidin mun sabulan 100 tu paling kada. Mun sawat 2 bulan pian 500 kena. Nah, jadi sudah baanggar badahulu tu nyata itu sudah. Maka pian bila rentenir, rentenir ngarannya ya kalo, itu banyak sudah nang banyak bayarannya pada hutangnya. Hutangnya dikit haja karena lambat membayar, bah, dikacaknya bujur tu pang sudah. Amun kita darurat ya kan macam-macam. Nah itu banyak istighfar, banyak bersedekah tadi itu. Karena ya tadi amun kita kada kana dosa riba, kana dabunya. Karena di akhir zaman ni kaitu urang baurusan barataan kada kawa kada harus melewati buhannya jua kaitu. Nah lancar tuh. Nah, kada kawa langsung datang ka situ, ka situ paai dulu ja. Maulah kada lah, ya Allah. Napa haja dah. Wara tabulik jadi warik. Ya. Nah, jadi riba jar sidin. Muamalat-muamalat yang fasid nang rusak. Nah, muamalat-muamalat aja kita nang beurusan-beurusan nang jaka kita misalnya menjual buah hanyar bakambang, hanyar bakambang nih, belum lagi bebuah. Berapa nih anu rambutan nih jar? Mana rambutannya? Nih pang, nih kambangnya nih pacangan bebuah nih jar. Boleh lah dalam fikih nih menukari belum bebuah lagi, hanyar kambangnya, dah aku borong 5 juta jar. Kaya apa? Nah, ujar sebagian ulama nang kuat, dah boleh. Karena kada bebuah lagi. Kada bebuah lagi. Kecuali buahnya tu kada suah, jar kita tu lah, anu, kada suah kada bebuah. Bilang bebuah tarus. Nah, tapi tetap haja subhat masih hukumnya. Nah, dah, ku borong 5 juta aja. Dah, paling 2 bulan ni bebuah nih aja. Kambangnya aja hanyar. Nah, sabulan baganal, buah baganal. Sakalinya sudah masakan, maling datang bawa karung. Isuknya nang asli datang bawa motor truk, mana buah ikam jar? Ah, kita lihati ke kabun jar. Hah? Mana ya jar? Mana nih habis nih jar? Nah, maka duit dibayari sudah. Nah, itu ngarannya muamalah fasid ngarannya. Muamalah nang rusak. Sama nukar anu, nukar wartal, nukar wartal di tanah nih, di dalam tanah masih. Nah, itu subhat. Paling kada hukumnya subhat. Kada tahu lagi. Jadi nang pasti halal tu berapa sabiji ngintu. Nah, ayo naiki, kita naiki berapa. Betimbang bujur-bujur. Nyata-nyata nang kaya itu. Jadi amun nang kada nyata tu melihat banih, hijau banih. Bah, berapa nang kumborong nah, berapa nih berataan nih jar. Jar urang jar ampunnya belum bebuah lagi apa iya. Ayu ha ni pasti baik tu sudah nih dah jar. Nah, datangnya tikus, bilalang, apalagi ada nang anu tuyul kepala hirang, maling maangkuti malam itu mangatamnya nah. Habis motor truknya maangkut. Mbah ampun rumah datang malihati rabah di situ jua. Bawa ke rumah sakit, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati sidin. Apa mun nang 100 balik habis. Nah, maka itu jadi nang pasti-pasti aja. Jangan kita berjual beli itu nang pasti-pasti aja sudah. Nang nyata-nyatanya. Supaya napa ya? Supaya kita tuh ada waraknya, nah itu. Ada waraknya, nah itu nah. Sama wahini urang nang online-online tuh ya, kalau online tuh jua hati-hati jua ya Allah, macam-macam ai. Baik barangnya ini, ini aja. Kirim duit dahulu atau apa. Sakali dilihati uma dikira aja bagus barangnya, sakalinya halus. Pakai ini nih jar, dah lawa lagi dah. Nah, itu minimal munnya kada haram syubhat kaya itu nah. Minimal syubhat. Nah, kita nang kaya itu tuh kada wara. Mengaku ai kita kada wara itu sudah. Nyinggung aku nih, ya kada nyinggung kada. Ya kaya itu pang sudah pelajarannya tuh kan, kisah wara kisahnya kita nih belajarnya nih. Satu, tu wara urang nang biasa. Yang kedua, wara salihin. Nah, ini nih saleh sudah. Wara urang saleh. Nang kaya apa wara urang saleh nah? Yaitu meninggalkan perkara yang syubhat. Nah, kalau tadi nang haram, pokoknya nang jelas-jelas haram, kada. Kalau urang nang saleh, nang ragu-ragu tu kada jua. Kalau boleh aja. Akhirnya, ya, tadi mun pina asa boleh asa kada, kada. Nah, itu tuh urang saleh nanti. Pian disuruh kata deh, anu, tahu lih ngaran pian kah disambat sidin tadi atau ngaran guru si anu aja. Kalau pian, iya, pian jua ai jar. Ai, bujuran, iya ai, kalau ja kada salah ah, pian pang tadi disuruh ja. Sakali kita datang cangang urang, siapa maundang itu jar. Nah, iya kada. Tasalah am. Nah, itu syubhat hukumnya itu. Syubhat. Nang kada pasti lagi, cuma ada pang sadikit bayangan sudah. Jaka parsinan itu tuh 70 persen, 30 persen aja lagi halal. Itu syubhat. Ya kan? Jadi sedikit aja lagi, memastiakan aja lagi. Nah, urang nang wara, inya mun kada pasti bujur, kada. Nah, itu. Ya, kita ni nang mana ya lah, minimal nang pertama tadi itu barang, ya kalau mun haram kada. Amun syubhat, jangan jua tiap hari digawi. Ya, munnya kawa nang syubhat pun jangan jua. Nah, sudah kubayariakan tadi ja. Sudah dibayari buhannya aja. Makan ai gancang nah. Sakali pian kam bayari, ah, udah tahu aku jar. Mau sudah habis dua piring makan sudah. Nah, ini syubhat ngarannya tuh. Ujar buhannya, sudah jar, pian bayari tadi jar. Kadada jar sidin udah. Nah, maka sudah tamakan-makan sudah. Minimal tu syubhat. Kada jadi urang saleh lagi sudah, jadi urang salah lagi sudah itu. Nah, dua. Ayo, nang mana nang kawa kita menggawi, mun kawa, kadu nini nang haram tu nyata sudah. Munnya kawa nang kada jelas tu, iya jua. Yang katiga, wara muttaqin. Muttaqin ini orang nang takwa bujur, orang nang bujur-bujur, dasar bujur menjaga nang haram, nang syubhat. Yaitu meninggalkan sesuatu yang tidak ada bahaya, padahal kada apa-apa jua. Cuma kada hakun gawi. Kanapa yo? Karena takut akan ada bahaya. Contoh misalnya nih lah, orang wara nih, han. Wara nang tinggi nih. Jadi mata mengantuk banar, ya Allah, jam 11.30. Bolehlah kita guring jam 11.30 siang tu lah. Boleh guring, ya Allah. Tapi mun aku guring ya pas kena sembahyang zuhur kena jam 3. Paraya ha guring ja. Nah, itu tu wara ngarannya tu. Amun kita gawi, kalo-kalo anu yang kada baik ada, lalu kada jadi menggawi. Nah, itu padahal boleh ai makan gancang, boleh lah. Boleh ai ya makan gancang tu. Yalah, apalagi halal macam-macam nih. Cuma ja mun aku banyak makan nih, pas kena subuh ja malandau ja. Nah, lalu ai sadikitannya makan. Kaya buhan Syekh Salman Al-Madani tu ya lah, kada hakun bebantal, guring. Boleh bebantal tu. Kanapa kada hakun bebantal? Kalau kanyamanan guring kena ja. Nah, kalau kanyamanan, pas kada ingat lagi di diri. Nah, itu wara ngarannya. Ya kah? Tu wara urang muttaqin nang kaya itu tu. Padahal boleh ai ha digawi ha. Cuma amun ku gawi ini, kalo-kalo kena kada tagawi ini, kalo-kalo kena pas ada nang haram misalnya. Nah, nyanyat sakalinya, ya Allah, sudah tarasai sakali, pas nyanyat. Nah, nyanyat tadi tu nafsu ngarannya. Kada bubuhan urang saleh tu, bubuhan urang muttaqin tu. Bah, ini harat banar waranya nih lah. Nah, jadi meninggalkan sesuatu yang tidak ada bahaya, artinya kadada haram tu, kadada, kada haram kada, karena takut kalau ada bahayanya. Berkata Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Nah, mengisahkan barang kita ya kalau leh, mengisahkan nih, paling kada kita tahu, oh, nang mana nih, aku nih kawanya nang pertama aja pang nah aja. Ayo dah, itu kita gawi. Aku nih asa anu pang dah ja, takuat sadikit. Mun subhat kada lagi guru ai ulun ja. Mun pasti-pasti haja. Nah, ya sudah itu sudah. Iya sudah. Cuma nang wara muttaqin ini nih halal haja. Halal. Cuma kalau digawi tarus, kalau-kalau kena ada bahayanya. Nah, itu padahal kada ada bahayanya. Kalau-kalau ada bahayanya. Nah, misalnya makan gancang kita ya Allah. Sakalinya dicap urang, sidin tu gancang makannya. Nah, tu banyakin nasinya tu, banyak banar makan biasanya aja. Harus jadi bahayanya itu tuh, terkenal banyak makan. Habis am. Ya Allah. Nah, tu bila sidin tu kada kawa sapiring ja, paling kada dua piring tu ja. Karena kita biasanya nang kaya itu tadi. Nah, lalu ai maimiti, padahal parut nah muat haja sapiring lagi. Cuma mun kutarusakan nih disambati buhannya gancang makan dah jar. Nah, itu wara ngarannya, wara muttaqin ya Allah. Walaupun jar Imam Ghazali, mun kita, ujar Imam Syafi'i, kalau kita makan di rumah orang nang murahan tu jangan sedikit, banyaki, karena itu jadi ubat. Nah, jadi ubat. Nah, cuma bahayanya tadi tu cangangi urang barataan. Urang ampihan sudah, Pak Mus handak nyalawat, kada kawa nyalawat. Menghadangi sidin ja. Misalnya, jadi lalu napa ngarannya bahayanya itu, lalu sambatan ada. Nah. Ujar Sayyidina Umar radhiyallahu an, kami meninggalkan 9 dari 10 yang halal. Artinya nang sebuting aja lagi. Karena takut bahwa kami akan terjatuh kepada yang haram. Nah, jadi kada menggawi itu nang, padahal bulih ya. Cuma kalau-kalau tagawi nang haram. Yang keempat, nang tinggi lagi waraknya ini jar sidin, meninggalkan apapun yang terbebas dari segala karusakan dan bahaya. Nah, jadi urang nang wara siddiqin ini, kalau ada bahayanya sadikit ka banyak kada. Ada akibatnya pian kalau anu kaya ini, kada tu pang sudah. Jadi kada hakun beefek samping itu, kada hakun. Jar urang pun pian anu, kalau anu ja, kada jadi gawi. Kena napanya kah, napanya kah? Bila ada sambatannya bahaya, kada gawi tu pang sudah. Nah, itu wara sidikin ngarannya. Wara nang urang nang bujur-bujur wara itu, yaitu amun ada bahayanya dari segi agama kah, dari segi napa kah, kada menggawinya. Kadada itu. Jadi menggawi itu nang sabujur-bujur 100% bujur kaya itu nah, hanya digawinya. Apa contohnya tu lah? Nah, jadi meninggalkan apa pun yang terbebas dari segala karusakan dan bahaya. Artinya, napa haja nang ada nang membahayakan dari segi agama kah, apakah, apakah nang ada nang pina kalau kaya ini, kalau supaya jangan menggawi itu, jangan ada kalau-kalonya lagi sudah, kada betah disalahakan urang lagi ya. Ngalih nang kaya itu. Biasanya kita tuh bila menggawi sesuatu tuh ada haja tuh nang salahnya. Jarang nang 100% bujur tuh. Jarang. Ya Allah, kenapa ya? Ya tadi, ada aja efek sampingnya tuh, ada aja biasanya. Nah, kemudian hikayat-hikayat pulang, kisah-kisah urang wara nih. Ayo, nah, ada banyu, minum dulu banyunya dulu. Dihikayatkan, nah, supaya kita tahu tuh, oh, kaya itu urang wara nih lah. Dihikayatkan bahwasanya saudari dari Bishrul Hafi, dangsanak Imam Al-Imam Bishrul Hafi, ini termasuk bubuhan urang ahli tasawuf jua. Imam Bishrul Hafi nih, sidin ini kada basandal ke mana-mana, nuntut ilmu kada basandal. Jar urang, napa pian kada basandal, Guru? Jar sidin, batis nang kana dabu menuntut ilmu ni kada dijilat api neraka, jar sidin. Batis kita ni kana dabu menuntut ilmu, ya kalo, maka jar sidin kada mau dijilat api neraka. Dabunya aja kada dijilat, apalagi batisnya, jar sidin. Nah, Imam Bishrul Hafi ini pas sidin bajalan-jalan, tatamu napa ngarannya, ada tulisan Bismillahirrahmanirrahim. Dibasuh sidin, kemudian diharumi sidin, macam-macam. Malamnya tamimpi. "Engkau telah mengharumkan namaku, aku harumkan namamu," ujar Allah Ta'ala. Makanya Imam Bishrul Hafi ini terkenal sidin. Nah, urang nang wara nih, dangsanak sidin datang kepada Imam Ahmad bin Hambal radhiyallahu an. Saudarinya Imam Bishrul Hafi nih datang ke Imam Ahmad batakun nih. Ujar sidin nih, "Sesungguhnya kami sedang menenun kain di atas sutuh, bagian atas rumah atau loteng ja kita. Kami, Guru ai, di rumah kami tu anu nih, menjahit, menenun, menjahit pakaian. Upahakan urang menjahit apakah, kami jahit." Lalu jar sidin malintas dengan kami kendaraan pemadam kebakaran. Ya, wahini tuh. Bubuhan pasukan kerajaan, buhan kerajaan nih. Anu kan bawa lampu biasanya orang ada anak bawa napa aja, jaka wahini ya di sini diartiakan sidin pemadam. Maksudnya tuh pokoknya bubuhan lampu nang buhan presiden lewat atau buhan pemerintah biasanya ada bawa nang lampu-lampu kerajaan tuh. Lewat, dan cahaya lampu dari kendaraan itu menimpa kami. Apakah boleh kami menenun dengan cahaya lampu itu? Masya Allah. Kita lah, kita ni rumah kita tuh lah lampu samprong misalnya, lampu halus, menjahit bakadap. Ya Allah, pas rahat menjahit laluan bubuhan anu, bubuhan kerajaan nang bubuhan pemadam lewat, atau urang nang sahur sahur aja laluan bawa lampu nih, pas tarang masuk ke dalam rumah pang. Nah, tampulu tarang nah, nah menjahit baju, pas lewat sudah, nah kadap am sudah ya. Mudahnya kaya itu tuh. Sementara maambil manfaat lampu urang kaya itu nah. Apalagi maambil listrik padahan lain pulang kisahnya. Yang nemu anu tak tali andak ya Allah. Nah, setahunan kada bayar listrik. Nah, itu tuh kada usah dikisahkan lagi tuh, kada usah dikisahkan gitu tuh lah. Itu nyata sudah. Nah, ini nah sidin ini nah. Itu kada wara, itu baris ke bawah. Nah, ini napa? Sasungguhnya pas mananun pahadangan lewat malaran tarang nih ya kalo, jaka kita tuh lah malaran nah sawat menjahit sudah lewat, imbah sudah habis nah mati sudah lampunya laluan dah buhannya. Nah, bolehlah guru lah, bolehlah kami lah maambil manfaat lampu urang lalu tuh. Apakah boleh kami menenun dengan cahaya lampu itu? Kiasakan ha pian lagi napa biasanya kita nang umpat lalu haja tu kan motor laluan kadang-kadang. Ini nah urang wara nih lah kisah nih. Ujar Imam Ahmad, "Siapakah engkau? Semoga Allah memberi keafiatan kepadamu." Pian siapa garang? Karena kadada urang batakun nang kaya itu tuh. Amun biasa ai kaya itu ha, ya kalau menurut kita nih, ba urang lalu haja kapas tapintang nang rumah kita di pinggir jalan. Apa salahnya kita? Ya lah, apa salahnya memanfaatakan lampu urang lalu nih? Atau misalnya lampu jalan kita misalnya pas rumah kita, pas banar di halaman kita tuh lampu jalan. Lalu kita situ maambil manfaat, jakanya dipasangi di hadapan rumah tuh lampu, kada gen ja. Ini lampu ada lampu jalan jar. Nah, ada cahayanya. Nah, itu tuh nah. Ya lah, rumah kita ini pas tiang listrik ada di hadapan kita nih. Perlukah kita memasang lampu saurang gasan kita? Kalau orang nang wara, pasang lampu saurang. Kalau orang nang kada wara, itu pang sudah. Nah, kan bab wara kisahnya nih, lain bab warik, lain bab wara nih. Nah, lalu ujar Imam bin Sulap, "Siapa garang pian nih, Bu Cil? Siapa pian nih?" Karena Imam Ahmad bin Hambal kada suah lagi manamui urang batakun kaya ini. Han, berarti urang ni Imam Ahmad wara banar urang ni, sawat nang intu ditakunakan. Jadi ujar sidin, "Saudari dari Bisrul Hafi, guru ai. Ulun ni dangsanak guru si anu Bisrul Hafi." Imam Ahmad berkata, dalam riwayat lain tu menangis, "Masya Allah, Masya Allah. Bubuhan ikam tu sarumahan ahli wara. Bubuhan ikam tu sarumahan, Imam Bisrul Hafi tu ahli wara, sarumahan. Oh, pantas ai ikam batakun nintu. Ikam tu urang wara barataan sarumahan tu. Dari kaluarga kalian lah kaluar urang-urang wara yang benar," jar sidin. "Bubuhanmu tu am nang wara," jar sidin. "Nah, tapi guru kayapa jawaban pian?" "Jangan," jar sidin. "Jangan." Padahal nang kaya itu tu dalam hukum fikih itu boleh ai ha, ya kalo, kada nang malarang. Tampulu ada nang main lampu tarang, ya kalo, lampu jalan macam-macam. Pas banar di hadapan rumah kita misalnya, atau apakah, anu, Pak anu ai, mun handak malampui pas ni parak rumah ulun haja nah. Malaran ulun kada bela, iya kah aja, lenyarakian lampunya. Boleh ai, nang itu kada ada nang malarang, kalau kada boleh lah, kada boleh aja. Cuma mun wara kada. Nah. Mun wara udah lampu saurang aja. Minjam pang anu ja, minjam tangga ja, 2 hari, sakalinya sabulan hanya maantar. Nah, kaya itu nah, kada wara sama ai ya, ya kita nih lain wara bujur lah sudah ya, kalau kadang-kadang tuh, ya ja isuk ja kena ku anu aja, hadang, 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 kada ada maantar-antar, hilang sakalinya. Ada kacangkol ja, ada aja mancangkol satumat aja, anu satumat aja, ja isuk ku antar aja, kayaknya kada tabulik lagi. Nah, kaya itu tuh han, kada wara. Sama ai ulun kadang-kadang tuh lah, pian tuh mambarii nang sasanggan macam-macam. Makanya jua kadang-kadang tuh supaya ulun kada mamikirakan maantar, biar ai plastik kada papa. Nah, banyak rantang-rantang di rumah. Namun siapa jadi bini ulun tuh kada mamoto, nah, cus ja, dipoto. Banyak. Ini mana nih? Pondok Sejahtera kah? Di mana kan nih? Nah, jauh di saat malihatin nang kaya itu. Nah, nang bahayanya tuh ada urang batakun, "Mana guru rantang ulun?" jar. Nah, mencari jua sidin. Tuh anu, Tupperware guru ai, larang pun ulun ja. Paksa mencari nama gala-gala lamari, mana mencari. Ada tatamu sakalinya. Nah, jadi makasih guru lah, jangan ada barangkul aja. Jadi judi-judi jua memberi aku plastik aja. Supaya wara jua tuh gurunya tuh ya kalo han. Supaya wara jua tuh kada apa ya mau kada mau gurunya jadi warik jua akhirnya. Jadi mana memberi itu nang murah-murah aja supaya jangan ya tadi taambil ampun urang lah nang kaya itu ya kadang-kadang nah aja kada maantar ada lah buakan wadah sih lah kada ada aja nah ya iya hilang sak wadah kone aja nah salajur nih ya, ya Allah. Rangsang kaya buhan kita ini kan di kota ini ya saruanan tuh apa jua urang rangsang beriakan, wadah-wadahnya beriakan sudah. Nah, cuma khusus lisan guru kadang-kadang tuh wadahnya nang taharat, dikira diberiakan jua sakalinya kada. Nah, ya kalo nah itu jadi ya itu bang handak wara-wara sedikit barang ya kalo. Nah. Bah, ini iya lampun iya ai, masya Allah. Oh, untungnya aja barangku ada aja, dikiraku hilang sudah aja. Muha guru mah kada bemuha lagi sidin sudah. Nah, jadi Imam Ahmad ini keluargamu ni wara barataan ngarannya itu. Nah, jangan. Nah, itu ya tadi, tapi bukan kada boleh, itu adalah ini wara babnya nih lah. Bab wara ini bagi orang nang tasawuf ya kada boleh, tapi bagi orang nang kada bertasawuf, maksudnya nang biasa-biasa aja tuh minimal kada haram. Kecuali betulisan nah ya kalau dilarang memakai anu aja, itu kada boleh. Kada boleh. Dilarang membasuh batis di sini aja. Kan banyak itu aja nah. Banyu-banyu kadang-kadang anu dilarang ini, dilarang. Nah, mana nang kada dilarang itu nang boleh. Nah, mana nang dilarang kada boleh. Masjid aja ya, masjid tuh. Di anu dilarang mandi di sini aja. Jangan mandi. Bakamih boleh lah, boleh ai buat di situ kan. Kemudian sambungannya wallahu alam bisawab. Nah, paling kada kita tahu ya kalau kayak itulah orang nang wara tadi itu. Ya kada maamalakan wayah ini, mudah-mudahan kaina taamalakan ya Allah. Mudah-mudahan kita ini ya diampuni Allah dosa-dosa kita nang kada ketahuan macam-macam, nang kada wara kita mudah-mudahan diampuni Allah Ta'ala. Mudah-mudahan selamat barataan dunia wal akhirah, ilmu diberkahi oleh Allah Ta'ala, rezeki diluaskan Allah Ta'ala, anak-anak kita barataan jadi anak yang saleh salehat, ahli ibadah lawan Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan selamat dunia akhirat, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ibadika salihin. Salimna wa salim dinana wa salim ahlana wa salim amwalana wa salim jami'an fina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal.